baka, tapos, ayun. Ito si Juliet, kaway ka, kaway, kaway. Hi, kaway ka. Hello. Hi. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Kaway kayo na. Hi. Hello, hello, hello. Kaway ka, hi. Alam mo yung baka, oh. Puntahan natin yung baka doon. Lapitan natin yung baka. Ayun, yun, nakakain siya. Tingnan mo yun. Yun, tingnan mo yung baka. Yun, toto. Oo. Oo, yun, baka. Lapitan natin yung baka. Nalapit tayo sa baka. Ayun yung baka. Ayun yung baka, Juliet. Oo. Tingnan mo yung baka. Ayun, oh. Ayun yung baka. Hello, baka. Kaway ka, kaway. Ayun yung baka. Yun. Yun. Hello. Hello. Kumakain siya, oh. Kami baka kumakain. Diba? Naman yung buong ano, init pala dito. Ayun pa mga baka, baka. Aching! Then yung kambing. Ay. Bye-bye ka na sa baka. Bye-bye baka. Bye-bye! Bye-bye baka. Yung kinakain ng baka. Ayun yung baka. Hello. Wala yan na. Wala. Layo tayo layo. Hello. Malapit yung baka. Tingnan mo, oh. Oh, bye-bye.